Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki pemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napesseppe ku Lisa Ridwan Channel 65. Mammuare pada engka manekki nala pabbarakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki nala jappa-jappang disi-disingeng tentuna ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napesseppe ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' to lupa untuk sining sessureng iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng. Mammuare Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Na de' to lupa untuk sining sessureng-sessurengku iya de' pernah pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Na aja to tallupa sessureng subscribe Lisa Ridwan Channel, mammuare Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Untuk sining sessurengku iya purae mancaji donatur ku Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan terima kasih, mammuare sessureng malebbi-lebbi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki mabbere pemeng ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk para donatur jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi pakkoling nomor rekening sessureng di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi mammuare pabbereta sessureng malebbi-lebbi dalle tanalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki sessureng mabbere pemeng ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sessurengku, engka sisura-sura baca-baca lo passurekke, mammuare mappabbarakka dan tentuna mabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pole kumi teppe tenang kana jaji kita baca-baca sessureng. Namuni meccu pute sessureng, nakko mateppe muki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tette'ki na jaji kita baca-baca sessureng. Nasaba pole kumi teppe tenang kata jaji sessureng. Jadi untuk sining sessurengku, iyana he lasa sessureng masahoro, iyanatu lasa cellakeng atau nasengnge tauwe pada lettangnge sessureng. Lasa masahoro metto yasengnge cellakeng, biasa onronna nonro cellakeng sessureng. Nakko de' nakku seddena matatta, ku lappo susunna tauwe atau ku katawanna tauwe, onrong-onrong ajarengnge maneng onrong sessureng, iyaro yaseng cellakeng sessureng. Tata carana sessureng, nakku kuanna maneng, ku makkunrai nakenna sessureng, makkunrai topa, apalagi nappa atau makkunrai topa japi sessureng, ku urane, urane topa sessureng, makkoro tata carana. Nakko purani makkoro sessureng, tataro nappa setta ketellu, nappa pura tataro, nappa tapanyamengi nyawata, nappa tabaca sessureng makkedae. Bismillahirrahmanirrahim. Oli eja asemmu, mutoppo juku karasa, muno ri linoe nariaseng cellakeng, daeng bau apolengemmu, daeng kebo pabbirasamu, mulao ri saliweng langi, muaccekkengi, saba iko muana iya, soroko mupaja karena la ilaha illallah, pabbarakkako, malaika jappiko, Allah Subhanahu wa Ta'ala pappajako barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi pakkoling baca-baca sessureng makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Oli eja asemmu, mutoppo juku karasa, muno ri linoe nariaseng cellakeng, daeng bau apolengemmu, daeng kebo pabbirasamu, mulao ri saliweng langi, muaccekkengi, saba iko muana iya, soroko mupaja karena la ilaha illallah, pabbarakkako, malaika jappiko, Allah Subhanahu wa Ta'ala pappajako barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi iyanaro sessureng baca-bacana, ku purako sessureng taseppunni ketellu, iya to mata pake sessureng mebburengngi wae, mammuare mabbarakka sessureng napajaki nakenna tella cellakeng sessureng. Jadi iyanaro kapang sessureng wedding walakki mammuare mabbarakka, namuni cedde sessureng ku mattukkenna mui aga gunana malampe sessureng ku de' to ga gunana. Nasaba pole ku tommi tu teppe tenang kana jaji kita baca-baca sessureng mammuare mabbarakka. Dan tentuna untuk sining sessurengku engka maneng marengkalinga, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Engka maga ada tappa sala, tentuna pole cappa aja lettu cappa gemme, adampe-dampe sessureng nasaba to biasa mi tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Saya Akming minta maaf besar-besarnya. Dengan ucapan terakhir daripada saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.